Kalevi paremkaitsja Marie-Helen Lisette Kikas. 1-3 kaotus täna Florale, et tundub, et päris valus kaotus, et kui näo järgi otsustab. Jah, kindlasti, et kaks penaltit ja sellised väga välditavad olukorrad. Et ma ise arvan, et natukene kergelt antud, aga jällegi mingisugused rumalad vead, et ka enda oma värav, et tahtsin väravast mööda, aga läks natukene nagu kehvasti. Aga esimesed 40 minutit tundus, et päris hästi suutsite kaitses seista, et aga väga palju võimalusi Floral alguses ei tekkinud. Jah, ei kaitses. Meil olid nagu asjad kontrollil, et mis oleks vaja veel juurde saada, on rünnakus mõned söödud veel ja natukene ka kontrollida seda poolt, et see ei natukene puudu. Aga teine pool aeg võib-olla saime natukene ka ründes söödu käima, aga siis jälle kaitses võib-olla andsime natuke ära selle võrra. See mingi periood oli teil kolm sellist päris head võimalust suht lühikese ajaga, millest kolmas ka teil väravaks löödi, aga samas sellist väga suureks lõpupressinguks teil vist jõudu ikkagi ei jätkunud. Jah, võib-olla ma ei ütleks, et ei jätkunud, aga noh, selline rabe seis vähemalt ma isiklikult ütleks, et natukene võib-olla ebakindel. Sa arvad, kui pikaks see omavara sul kripeldama jääb? No, ma ei tea, esimese poolajal võib-olla kripeldus kõige rohkem, et teine poolaeg ma nagu unustasin ära selle, et ikka juhtub. No, selle hooajal Kalev kõiki tabelis tagapool olevaid naiskondi on alati võitnud ja samas Sakule ja Florale on mõlemad mängud nüüd kaotatud, et kuidas sulle tundub, kas see jõudude vahekord ongi nii paigas sel hooajal? Ei tahaks uskuda, et nii on, aga eks me töötame ja näeme nagu vaeva, et need ju vahekorrad siis ei oleks nii nähtavalt nagu skoor võib-olla ütleks, et me tegelikult tunneme, et need vahed ei ole nii suured, lihtsalt ma ei tea, lülitame äkki vahepeal mingites olukordades ennast välja ja laseme mingeid lolle vigu sisse. Selge, aitäh selle intervjuust. Pea püsti.